Ég valdi lagið Mamma nóst best út af því að ég spurði mömmu mína hvaða lagi ég ætti að taka og ég var með tvö sem komu til greina og söngði bæði fyrir hana og það var ekki spurning, henni fannst Mamma nóst best langbesta lagið, þannig Mamma nóst best og mamma veit best, þannig hún fekk að ráða þessu Marmar mafían kemur að atriðinu mínu, já þær eru bara leyndar og þið verða að finna hvar þær eru Ef ég myndi þurfa að ætla einhvern í stjórninni, þá myndi ég ætla Sigur Pres af því hann verður ríkur í framtíðinni. Lægjum mitt á indorsku myndi hljóða einhvern svona. Wind is the something! Daddy knows best.